Dipu rong supi angkang Citizenship Amendment Bill 2016 ing thanang jipo alam pen asu Dipu Regional Committee lapen hampang asong tumpen armu ko chejeng asai kedeng. Dhansuri High School Patua Klamalong hini angdeng Judima Festival mesen pen ke paman pon. Kapta kilik ang thek ke paklang lang tuipi rong pipi mai pi kilik ke hai Probin Hanse puthot konchun bang kilik ka chapate ke hai thu Kardom aprangsi nil tum kat news channel abitunga hin pen kat news channel kelang kadokabe arada phan karbinikan kemi ahirjume pajirlu monsam kaching thor ahirjume bangputin along padoluna non bill tang ton pen arjik tha Citizenship Amendment Bill 2016 ing thanang jipo alam pen asam angkang pregjam ahwar along kachesong pon ason thak thak si karbianglong angkang along ta kachesong asai pregjam asong atumpen pregjam arni dharna kangni lapen armu ko chijeng asai ke paman pon bom habirta pherang ke pen card news asai hemalong birta nangpale Dipu rong supi angkang along Arkoi ni phai thong kep rai CR ni All Assam Student Association Regional Committee atum pen chenglok pregjam hampang asong atumta chitudun si arni kangsam apor mitheng tom ot krai pen kachesong asai ke padopon halapu domoka rong supi along ta Mahamaya Mondol Congress atum pen kepatir pipon along domoka Town Congress atum ta chitudun si domoka rong supi angkang along ta Citizenship Amendment Bill 2016 ing thanang jipura armu ke chejeng asai kedeng BJP Murdabad Dr. Himanta Biswa Sharma Murdabad bu ase ke thepen kirhang domoka rong supi angkang paong pluglo labang projai megalong iem barin bidasing rong pipen danglok ongdu abang pubang phetum chitong du Dhansuri High School Patua Klamalong 2019 aningkan abaha arkoi ni phai thongkebra ACR ni hini angne Judima Festival alon angbong pen katalon pona birta pherang ke pen ka news asai malong birta nang pale Jai make ateng pen ada por phai nar kep apor malong pen Judima Festival tirikam amai pu pensi lama intur ponsi pregjam ajai make mesen pen pachun ponlo labang so jai make along alusar po aman pen Karbianglong Autonomous Council CM tuliram ronghang chetong du Lapen alui aman pen Dhansuri Constituency MSC mate Karbianglong Autonomous Council EM Prodip Dipusa pen Chenglok Pinan ke theke dinga tum chitong dun si Mayalong RDP dun আগতো মই আহিছোঁ ইমান মানুহ নাই কিন্তু যেতিয়ালৈকে আজি দেখিছোঁ আজি 2 বছৰৰ পিছত আজি দেখিছোঁ বহুত পৰিৱৰ্তন হৈছে মানুহ বহুত হৈছে ৰাইজ বহুত ওলাই আহিছে আৰু ইয়াত খানাটো আগতকৈ বহুত কম খানা পাইছিলোঁ আমি কিন্তু আজি ট্ৰেডিশ্যনেল খানাবিলাক বহুত পাইছোঁ ভাল লাগিছে আৰু বিশুদিমা ফেষ্টিভেলৰ নামত আমি কাৰ্বিআংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা বছৰত আমি 2 লাখ টকা এতিয়া আমি বাজেটত অন্তৰ্ভুক্ত কৰিছোঁ প্ৰথমবাৰত আজি তাৰিখলৈকে কাৰ্বিআংলং 1951 পৰা কাৰ্বিআংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ বাজেট এই বিশুদিমা ফেষ্টিভেলৰ নামত সেইটো আজি তাৰিখলৈকে অঞ্চলৰ ফালৰ পৰা কোনো সাহায্য দিয়া নাই কিন্তু আমি প্ৰথম টিম কাৰ্বিআংলং পৰিৱৰ্তনৰ চৰকাৰৰ নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া আৰু সৰ্বনন্দ সোণোৱাল ডাঙৰীয়াৰ আশীৰ্বাদত আমি কাৰ্বিআংলং অট'নমাছ কাউন্সিল মোৰ নেতৃত্বত টিম কাৰ্বিআংলঙৰ এবাৰ 2 লাখ টকা বছৰৰ এটা অন্তৰ্ভুক্ত কৰাইছে জুডিমা বিশু ফেষ্টিভেলটো বহুত জড়িত ডিমাচা এইটো আমাৰ এটা পৰম্পৰা গতিকে জুডিমাটো বিশুদিমাৰ পৰা আগতে হয় গতিকে বিশুদিমাৰ লগত সংগতি ৰাখি আজি গোটেই ধনশী এলেকা এৰিয়াত ডিমাচা সম্প্ৰদায় বেলেগ সম্প্ৰদায়ক লগ লৈ আজি ইয়াত ছেকেণ্ড জুডিমা বিশু পাতিছোঁ গতিকে এই জুডিমা বিশু হৈ মই সমূহ কাৰ্বিআংলং ৰাইজ সকলো ডিমাচাসকলক মই অভিনন্দন জনাইছোঁ যাতে আমাৰ ভৱিষ্যতত আমাৰ এই ডিমাচা জাতিৰ পৰম্পৰা যাতে আৰু উজ্জ্বলে আৰু উন্নতি হয় তাকে কামনা কৰিছোঁ আৰু আজি কাৰ্বিআংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত মুখ্য অতিথি হিচাপে আহি অহা বছৰৰ পৰা যিটো কাৰ্বিআংলঙৰ শিতানত ৱৰ্কশ্বপ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা কাৰ্বিআংলঙৰ বাজেটৰ শিতানৰ পৰা 2 লাখ কৈ ধৰা হ'ব গ্ৰেজুৱেলি এংগেজিং হ'ব তাৰ বাবে তেখেতক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিলোঁ অহাৰ বাবে West Karbianglong Baithailangso Higher Secondary Patua Klam Along Kepado Karbianglong Primary Teacher Association Kilik Angthek Paklang Pontanglo Kapta Kilik Kilong Ateng
Langtuipi rongpipi maipi dunmaipi vili timungpi konchunbang probin hanse sirmonta rongpi rapchunbang atumpen kilik chepahai maipu anghoi longa chepate kadukawe bangkethom langtuipi rongpipi duniram ronghang lapen ruhin terang langtuipi rongpipi wood pak pharo kethomra narke kepra kep longsi kilik chepahai halapu konchunbang kilik along wood pak pharo kethomra troksi kepra kethom avut longsi puthot konchunbang kilik chepahai thu rapchun bang kilik along sirmonta rong pisi kilik chepahai kapta kilik baithai langso higher secondary pathua klam along arkoi inkona troxy arni pen arkoi thongkep arni an kepado kapta amai pi along songa kamika cheri thuji aphan kilik pado nan malam support han beta muk ton ponik sina ingkan gimilo thang ni phai sial ni lo pena pech lasi ningkan faruk pesi ke ningkan surhinira ningkan krisir ke pleng penap ke thang ningkan si ami si arami ke cheng silo ningkan kimilo karbinikan kimi karbinikan kimi karbiang long arat ke doan rengdok rengni kedulung japa samjin sam dopen central government state government ben karbiang long autonomous council pen kedeng on sayang dengan tame arnam hirjumi nang pidunji aphan kam ga pichunji aphan lapen arnam hirjumi na pidunji aphan nili arnam phan hirjumi chu hanglo lapen karbiang long mon sam ke tuji aphan arnam phan nili hirjumi chu hanglo lapen ke karbiang long ajil ting tui pen ka chesong hempre ka puthak tame ningkan kimi arani pen ke central government state government pen ki che than pen kichun jia phan nili arnam hirjume hanglo lapen ke non ki thumie risu ejang atum urenga war sai ke long ji lapen ke urenga war sai interview ke ngan tame urenga war sai HP long jia phan nili interview ke pidun ana bang khu bang phi phanta nili arnam hirjume hang lo lapen nili tum tim karbiang long ke claim ke damalo karbiang long ara tum ahir jumi nange pidun jia phan nili chuning dilo lapen ke ningi sipet pen tingthin sipet pen si claim ra pet long te karbiang long arat ke mangakam chun wekji lapen nili tum tim karbiang long tame karbiang long arat ke doan sarpi sar puri so jang ki bi ki thi pen chenglo kado ko be phanda nili tum karbiang long kapaching thurji saye muke deng ponji aphan alang litum long phata me nitum hirjume han ponji lapen nang cherap nang chitu dun ji aphan nilitum pherang ke pen chenglo kado ko be bang phu bang phi phanta nilitum tim karbiang long hin pen chuning dilo lapen ke bang ji arar ni antame non karbin ningkan kimi thang pena pen ke chenglo la so thang arar ni kado ko be pena mon sam do pen karbiang long arat ke mang akaman ki chunjia phan nili arnam hirjumi chuhang lo lapen arnam tame nang pipi chunjia phan nili chuni rikla Kadom nili Sathe Kamsa West Karbiang Long District Congress President non ke bangji ningkan surimira pressure cap karbin ningkan kimi aparman kado kawe karbiang long arat lapen karbia khe phan isi hirjumi pilo non ke bangje ningkan kado kawe karbiang long rat lapen karbia khe kemisen amat haji aphang kado kawe karbia rat phanta arnam abiti sore papina lapen akhaino kamatha lapen karbiang long aphan ke pavir Deji longri longpat ke pajut kokji pukamatha ajak kong apang pivir lona lapen
kado kabe afanta bidi sore ke thekere anjose akime kama thaye phan arna maja ko papinan ko siliti kado kabe phanta hir jume lapen opranta arnam ke paraje phantini hir jume hanpilo kado Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 91014 33731. 93652 Simonjir Children Park, Chirikangnet, Ward number 4, Depot, Karbi Anglong. Please step in Rose Gold, a newly opened beauty parlor, one step to the world of fashion. All kind of facilities are available here, such as hair spa, bleaching, makeup, pedicure and manicure, hair perming, straightening, body spa, facial, threading, waxing, etc. For more information, please contact 6001-863-460. Rose Gold, a newly opened beauty parlor, first floor, Cakes Legacy Building, Main Market, Diffu. Aturkimi Academy, Diffu, affiliated to CBSE, New Delhi. Admissions open for Montessori, LKG, UKG, class 1 to 9 for the session 2019 and 20. Facilities like boys and girls hostel, crash babysitter, art class on Saturday and Sunday. Registration forms are available at school office on all working days from first week of December 2018 from 8 am to 1 pm. Aturkimi Academy, Diffu, Rukasan, Amlapati, Diffu 782460. For more queries, please contact at the number given on screen. Free admissions for Montessori students, sponsored by Aturkimi Society. Ganj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason selam pontanglo. Lasinang tum Arniwang kenang sot kecu ason la penthesri alang hithi gulat along longpon ikji. Kang tirtang kejun alang Tharwe alang, Theso alang, Kecho ajam tu, Tharmit aduk, Thelua kreng, Chitronola, Ukthor pen chenglok ong dung hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dinamu piputat bertalong wang thulu. Hanjang langso donsuri aklamalong. Arkoi ni pai thongkep ra isi ani. Ada porpai nar kep apor malopen pho ang deng hanjang langso sukarbi arani donsuri akla malong ke paman pon abirta pherang ke pen kat news sa malong birta nang pale Kaya tasam cingru nang pathian ada porpai nar kep apor pen dondri ing tu pon tirika amai rong pilan jalan sukarbi rong saramai pusoi terang lamat ing pon lo ada porpai nar kep ra apor pen abarin thanda edison signal pen kachiki mo along jalin pon lo
Papisu kisang boha sangja hidnat rong pipen pondera em barin jiban pathak pen kipat cepat aklam ingpu ponlo cepat hong drive kan along cycling jona sing chupen ingpu ponlo ada por pai crazy por malong pen umi amai pado pon Uwi ke nu jok umi mesen pupu aputak chithang mati jam ari do krong pen DMC WKA hakim rong pen than paritekang difu reader linso FDO sika ilia chetong dun ari isia por malong pen bapthili kya pachipati hon pen chenglong pado pon Karbi Anglong Talewiralong thang isi arani Karbi Ningkan Kemika Talon Ji Aphan Dipurong Subipen Chenglok West Karbi Anglong Bokajan Sub Division Lapen Haragot Sub Division Alongta Ason Arongaje Ajamek Sikdang Pontanglo Thang isi lake Karbi Ningkan Kimiarni Karbi Anglong Taramas Council pen thang isi arni Difu Council Colonial along ke the Open Cultural Stage along Karbi Ningkan Kimi Talonji Council pen ke batik Ningkan Kimi Katalon Jaja mek lake atap choksi apor Arnam Kardomade prayer meeting ner kebra chatim apor Karbi Anglong Taramas Council chairman long kitimung pen belun abitung kilo sirkep apor arjan ki kachipate keb apor hambi ke pathu kachipate hayu henlo Karbi Anglong Taramas Council principal secretary pen Karbi Anglong araphan Karbi Ningkan Kimi hirjme akardom pajersi Karbi Ningkan Kimi Katalon ja megalong kaduk kaviarat kachirap pachetu chiaphan towar chalang Ada berita bangla pansikang ton poniglo dumbi thangme kurwang thu